ningkan 33 amunda aphu arlo along langdokok. Lakha 21 Borjan constituency kaparlo Upper Hatoka Hemari Timung arong amekar Bomta Munda lapen Monjuli Terangpi asopi akleng Priya Munda ningkan 13 lapen ingdeng pho kacharlibom ahut menmen keso kelonglok ajok tongsekot pen Nikos Hospital Dimapur ansi se chelangdam phitlo. Sita hadak un-esi puthot Faith Hospital along ponthulo. Lapen lakh 3 sose tangka damlo. Sita operation nanglang pu ajok kamatha kesung thektiklo puta kesung kepho atum nangpachinidun. Asarpi asarbura akhei adat kave ajok lasi man peng kedo kethe keding lapen local MAC Surjya Rongphar lapen CEM Doctor Tuliram Ronghang, MLA Doctor Numal Momin atum aphansi nangrapvek tha pusi choningripo. Lapen nangrapvekji pu ning chetheponsi tovar cholangdinglo pusi pherangke athengno lamthe jaipon. Lapen Karbi Anglong arat atum aphan ta ning keme pen do-an atum seta labangso GPay number 9863044585 along nanghumri lote longpo pusi ningjepo. Borjan TTP pen Hemari Bey report, North East Pei News. To dak de pini ke apor sitame itum along, itum hamphang along la along nangkahumri ajoine alanglitum aphan kurang thupajirlo. Lasi nelitum la pherangke athengno nangcheklang ke, ke lahelo. Itum kesung ajoine lo, lasi nelitum non la Borjan ahavar along nelitum Upper Hatoka, itum ladak Hemari Timung rong asar la chatai along nelitum chetongponlo pherangke atum pen. Lasi nelitum la Upper Hatoka, lasi nelitum polling sitame 102 nombor, lasi itum la pherangke athengno kacheklang lahelo, itum akaprek kali. Itum amekar lo, kesung ajoine, kesung. Lasi neli phili Majuli, laso asopi Priya Munda, alangli keso, mane, asopi la Priya Munda alangli arta ningkan nerkep, ningkan sirkep laso arta dolo. Si alangli charli dak Dasmel Residential School alongsi pacharlilo, ingdeng pho ingdeng. Lasi laso sobom ahut, la pacharlibom ahut si alangli keso cholonglo. Lasi chiklo pho throk pen aphi si nelitum keso pangthektheklo. Lasi laso keso pen ajoine nelitum la along along langdam pen ikhi chepadam thaplo. Lasi penang akhi adat kelong jenong thengpi thengphrang, o bi ta sitame chejorlaplo. Lasi non kejutsi Dimapur Faith Hospital pu along nelitum paklang damlo. Halaso dak angthek kelong pen ke laso aphu alongsi langdo. Lasi laso operation ji aphan, laso angthek kelong apor an ke nelitum khoros sitame iklo. Chenong do-an, bi do-an, bo adat do-an, thengpi do-an sitame chejorlaplo. Nangli tame bondok chipilaplo. Lasi laso operation aphan kaduri ajoine si lasi nelitum kaprek abidi ave. Lo lasi kejutsi nelitum la Team Karbi Anglong kejapon akai pu atum aphansi kerap chang ini aphansi pherangke athengno vanglo, lasi kechengsi itum dak Borjan local MAC akai Surjya Rongphar, anpar sitame itum Bokajan MLA akai Numal Momin, anpar sitame man kedoklong kanghon kethenei itum a CEM akai Tuliram Ronghang, lasi nelitum ta ning theparvik, athe kachinine lason kali, kari longle lason kalilo, kerap ko-an ne lasi non thu sitame nelitum kesung along, nelitum kesung along sitame kerapji pusi ning thelo, lasi nelitum la pherangke athengno kevang ke lahenlo, lasi lahenlo nelitum Dimapur Faith Hospital along aso chelang dam a report dam khalo. Lasi komane kanghon kajinso pen kerap unji anihang an atum sitame monit atum laso phone along pen sitame nelitum account number, no, PhonePe number kado sitame piponpo. Lasi kerap piji inghang aning do to-an sitame dak le nangtum humri.